ngenjongo yokukhusela izinto ezininzi. Eyokuqala, ukukhusela irhafu kamasipala. Everyone that has a business up in Northern is going to pay a tariff, okanye is going to pay for a municipal business license. Asela le business asithetha le yakho entenda ihamba nawo kwisibhedlele. Sithetha ngebusiness emileyo ekuthiwa kukwanozulu furniture. Every business operating within the jurisdiction of the municipality that has got a business premises is going to pay a business license. Zonke ke ezi businesses zine-prescribed tariff. I-tariff yile mali ibhatalayo ziyohluka. Ndikwenzela umzekelo, oonospaza kungatsho babhatala i-1,800 bonke oonospaza. I-supermarket ibe yi-2,300 i-wholesale njalo njalo iyenyuka. So it's going to be a different tariff for every category of business that is operating within the municipality. Loo nto ke isuka kwinto ethi siyayiqaphela into yokubana mninzi umntu owenza into engekho right apho into constitution. Wonke umntu phantsi kwalona umthetho uzawuqala phaa kwamasipala njengonosipele ayowufumana ifomu. Laa fomu leyana ihamba nezinto eziyi-10. Eyokuqala yi-ID yakhe, eyesibini yi-proof of business address, izawufumaneka phaa kuceba. Eyesithathu yi-asylum seeker okanye yi-refugee permit if ungummi wangaphandle. Eyesine yi-fire certificate. Eyesithathu yi-zoning certificate. Elandela leyo yi-tax clearance certificate. Elandela leyo zii-company registration documents. Elandela leyo yi-interior layout or i-building plan yale ndawo umntu azawuoperating. Umasipala is moving away from le nto ye-businesses, so my friend, ezi-operatela ezindlini zethu. Uthi umasipala laa nto leyana yi-corruption, because i-billing yale ndlu iphuma under residential. Kodwa bekufuze uba iphuma under i-commercial because kuneshishini eliphaa. That is why sidinga zonke